Parole du Saint Padre Pio. Cherchons à acquérir toujours davantage ces deux vertus, la douceur envers notre prochain et la sainte humilité envers Dieu. N'ayez pas peur de toutes les embûches que vous tend le démon. Le Seigneur est toujours avec vous. Il combattra avec vous et pour vous. Jamais il ne permettra que vous soyez trompés ou vaincus. Amen. Regardant les collines du si doux paysage, le bon Padre Pio pleurait sur toutes les âmes. Il venait de si loin écouter son message. Prière, obéissance étaient ses deux seules armes. Il fermait ses volets au soleil trop ardent. Dans les plis de sa bure, il cachait ses deux mains, en faisant de ses saints un exemple vivant. Dieu l'avait appelé doucement en chemin. Il ne comprenait pas ces gens du Saint-Office, qui dans leur Vatican vivent dans des bureaux. La vraie valeur du sang de son saint sacrifice, qui purifie le monde de tous ses oripeaux. Et lui, il souriait aux médecins dépassés, et lui, il relevait les mauvaises consciences, et lui, il confessait les âmes délaissées. Et lui, il s'isolait pour prier en silence. Dans les tours du Vatican, on médite sur les derniers temps. Et pour la romaine curie, très férue de théologie, dans ses archives sous les voûtes, il n'y a que l'ombre des doutes. Il ne peut rien sortir de bon du village de Pietrelcina. Lui qui riait de tout, mais surtout de lui-même, lui l'esprit pénétrant au cœur si délicat, qui prenait au sérieux toutes les âmes qu'il aime, percevant à distance les plus graves des cas. Lui l'éternel enfant qui toujours disponible, au regard éclairé d'humanité profonde, qui possédait seulement une petite Bible, débordé d'un amour qui aujourd'hui m'inonde. Respecté par ses pairs, lui le frère spontané, au très saint sacrement pendant des heures entières, si simple et naturel priait le chapelet. L'horizon de cet homme devenait une prière, offrant à l'Éternel le sublime holocauste, qui fait couler les larmes, celles qui sont rédemptrices. Ce capucin joyeux, celui que l'on accoste, donnait ses plus belles heures, les plus réparatrices. On écarte le provocateur qui réveille toutes les ferveurs, et tout près du mont Gargano, à San Giovanni Rotondo,
Il ne peut pas y avoir de saint, encore moins de saint Capucin. On pense à faire venir du couvent celui qui ne brasse que du vent. Près des champs de blé mûr qui dansaient au soleil, chauffaient quelques vignobles en bandes argentées. Et Jésus l'appelait à témoigner du ciel, en confessant des heures sans pouvoir s'absenter. Lui, le frère Capucin, à la vie consacrée, lui qui réconciliait les hommes avec leur foi. Son chemin d'abandon est un livre sacré. Dieu l'a montré aux hommes pour leur donner sa joie. Mais ce qui attirait le saint de Gargano dans son couvent de San Giovanni Rotondo, c'est la joie franciscaine du San Poverello. Regardez son sourire, voyez comme il est beau. Oui, Dieu avait choisi cette prière faite homme pour commencer l'union du ciel et de la terre. Et c'est en Italie, loin des collines de Rome, il a pris Francesco au filet de sa mère. Ce pélican semble trop frêle, on lui a mis du plomb dans l'aile. On voit même les trous dedans, c'est ce qu'on dit au Vatican. On va le faire attendre un peu, du Pio faisons table rase. Il faudrait éteindre son feu, calmons ses ardeurs à l'extase. Je l'entends rire encore, blotti sous sa capuche, de son rire si franc, si frais et spontané, de devoir obéir à ces savantes cruches qui se vident toujours de leur éternité. Et c'est sur cette pierre de prière, ce socle de granit, la pierre de l'ami Pierre, que Jésus a posé le doigt de son Père pour convertir par lui toute la terre entière. Regardant les collines du si doux paysage, le bon Padre Pio pleurait sur toutes les âmes qui venaient de si loin écouter son message. Prière, obéissance étaient ses deux seules armes. Il fermait ses volets au soleil trop ardent. Dans les plis de sa bure, il cachait ses deux mains. En faisant de ce saint un exemple vivant, Dieu m'avait appelé doucement en chemin. En faisant de ce saint un exemple vivant, Dieu m'avait appelé doucement en chemin. La tentation est un signe de bienveillance de la part du Seigneur. Ne vous laissez jamais aller, mettez toute votre confiance en Dieu seul. C'est à Dieu seul que revient la louange et non pas aux hommes. C'est le Créateur qu'il faut honorer et non pas la créature.
puissiez-vous savoir faire face aux amertumes de la vie pour mieux partager les souffrances du Christ. Amen. Si tu perds ta confiance au milieu des souffrances, si tu perds l'espérance du navire en partance, tu seras comme une forêt sans arbres, comme un ciel sans nuages, comme un chemin sans fleurs, un parfum sans bonheur, un papier sans crayon, un soleil sans rayon, une vie sans poème, un amour sans je t'aime. Si tu perds ta confiance au milieu des souffrances, si tu perds l'espérance du navire en partance, tu seras un paradis sans ange, un envol sans archange, une mélodie sans notes, un âne sans carotte, une guitare sans accord, une boussole sans or, une messe sans le Christ dans son Eucharistie. Si tu perds la confiance au milieu des souffrances, si tu perds l'espérance du navire en partance, mourir ou aimer Dieu, je n'ai pas d'autre désir. La mort ou l'amour, car vivre sans aimer, c'est pire que la mort. Cela me serait plus insupportable que la vie présente. Amen. Aimer plutôt que d'être aimé, comprendre plutôt qu'être compris, servir plutôt que d'être aidé, donner mais toujours pardonner, offrir toujours aux malheureux, donner ce que l'on a de mieux, partir pour se rendre service, guérir par notre sacrifice, chanter ce qu'on a dans le cœur, crier quand on sent le bonheur, danser sur cette mélodie, aimer comme on aime la vie, aimer plutôt que d'être aimé, comprendre plutôt qu'être compris, servir plutôt que d'être aidé, donner, mais toujours pardonner, aimer plutôt que d'être aimé, comprendre plutôt qu'être compris, servir plutôt que d'être aidé, donner, mais toujours pardonner. Prier pour juste remercier, prier pour encore demander, grandir dans la foi en Jésus, mourir quand on a tout reçu, servir quand on a de la peine, chérir
en toute liberté. Tous ceux qui n'ont que de la haine, aimer et toujours consoler. Aimer plutôt que d'être aimé. Comprendre plutôt qu'être compris. Servir plutôt que d'être aidé. Donner mais toujours pardonner. Aimer plutôt que d'être aimé. Comprendre plutôt qu'être compris. Servir plutôt que d'être aidé. Donner mais toujours pardonner. La prière, c'est un cœur à cœur avec Dieu. L'oraison bien faite touche le cœur de Dieu et l'incite à nous exaucer. Quand nous prions, que ce soit notre être tout entier qui se tourne vers Dieu, nos pensées, notre cœur, le Seigneur se laissera fléchir et nous viendra en aide. La prière des saints du ciel et des âmes justes de la terre se répand comme un parfum qui ne sera jamais perdu. Toutes les prières sont bonnes si elles sont faites avec droiture et bonne volonté. Amen. Ce ne sont que des mots, mais ils sont sans colère. Je les offre au Très-Haut qui éponge nos misères. Je lui chante mes louanges, je lui décline mes vers. Je demande à ses anges d'apporter sa lumière. Exaucer tous mes rêves, qui donc pouvait le faire? M'offrir la seconde Ève, je n'ai plus qu'à me taire. Il sait, je lui dois tout, et sans lui je ne suis rien. J'avais une vie de fou, je ne suis plus rien. Voilà ma prière. Ce n'est qu'un chant d'amour offert à Dieu le Père. Pour rassurer ses jours. Me voilà, me voici, je reprends ma guitare. Et j'accorde mon oui, il n'est jamais trop tard. Et voilà ma prière, et voici mon secret. Je suis né sur la terre pour vivre l'éternité. Si mon esprit s'endort, mon cœur, lui, se souvient. Y a-t-il amour plus fort que se tenir sa main, me dégageant des chaînes qui me relient au monde, des passions qui m'enchaînent aux fausses valeurs du monde? Voilà ma prière, c'est un grand chant d'amour offert à Dieu le Père pour égayer nos jours. Revoilà mon enfance, fière de vivre en France, qui retient l'espérance d'une nouvelle France.
Pour l'inversion des temps, j'entrevois la seconde. Dans les nouveaux temps se renouvelle le monde. Voilà ma prière, c'est un grand chant d'amour offert à Dieu le Père pour égayer ses jours. Il ne faut pas vous affliger au point de perdre la paix intérieure. Persévérez dans la prière avec confiance, calmement. Amen. Pendant votre vie, le Christ ne vous demande pas de porter avec lui toute sa lourde croix, mais juste un petit morceau en acceptant vos souffrances. Vous n'avez rien à craindre. Estimez-vous au contraire très heureux d'avoir été jugé digne d'avoir part aux souffrances de l'homme-dieu. Il ne s'agit pas de la part du Seigneur d'un abandon, ni d'une punition. Au contraire, il vous témoigne de l'amour, un grand amour. Vous devez en rendre grâce à Dieu et vous résigner à boire le calice de Gethsémani. Amen. La croix était lourde sur ses épaules meurtries, et la sueur coulait, ils en voulaient tous à sa vie. Il marchait en silence, poursuivant son chemin. Les gens le regardaient, en trouvant ça très bien. Sur la route en poussière, leurs cris couvrent ses pleurs. Il cherchait un ami, un reste de chaleur. Le Golgotha se dessinait, la colline sentait la mort. Mais lui se demandait ce qui était son tort. Pour ce cadeau d'une vie, Seigneur, merci. Vous n'êtes pas mort dans nos cœurs, merci, Seigneur. Il montait épuisé, ses lèvres perlaient le sang. Sa peau se déchirait sous le fouet brûlant. L'ambiance était terrible, le spectacle gratuit. Lui qui leur enseignait que l'amour n'a pas de prix. Ils ont monté la croix, les clous perçaient ses mains. Il supplie les soldats, mais il sait son dessein. Mon Père, pardonnez-les, ils ne savent ce qu'ils font. Quand sa tête retombe, déjà les gens s'en vont. Pour ce cadeau d'une vie, Seigneur, merci. Vous n'êtes pas mort dans nos cœurs, merci, Seigneur. Et le ciel se déchaîne, le silence fait peur. La foule est en désordre, elle comprend son erreur. Vous étiez bien celui qui était fils de Dieu. Et puis 3 jours après, vous reveniez sur terre. Pour ce cadeau d'une vie, Seigneur, merci. Vous n'êtes pas mort dans nos cœurs, merci, Seigneur.
me voici au sommet du calvaire, où je vais me livrer à la mort. On m'étend, on me cloue sur la croix. Je n'ai plus rien, pas même la liberté de mouvoir une main, un pied. Mais ce ne sont pas les clous qui m'assujettissent ainsi. C'est l'amour. Aussi ne sort-il de mes lèvres ni une plainte, ni un soupir. Si vous êtes cloué sur la croix, ne vous plaignez pas. Ne murmurez pas quand ces clous bénis vous déchirent les mains et les pieds. Venez et baisez mes plaies. Là, vous trouverez la force. Celui qui commence à aimer doit être prêt à souffrir. Ne redoutez pas les adversités, elles conduisent l'âme au pied de la croix, et la croix nous amène aux portes du ciel. Là se tient celui qui a triomphé de la mort, il nous introduira aux joies éternelles. Amen. Ta mission sur la terre, c'est d'aider pour une fois tes frères dans le malheur à mieux porter leur croix. Ta mission dans le ciel, c'est d'apporter ta joie à tous ceux qui attendent un acte de ta foi. Même plus un crucifix sur le mur des écoles. Je suis triste parfois de l'avoir constaté. Ma croix, je l'ai portée par-dessus mes épaules. Pas sur une boutonnière les dimanches fériés. Elle est la voix d'amour de celui qui accepte. Elle est cadeau d'amour de celui qui la porte. Elle est rayon d'amour pour celui qui pardonne. Elle est chemin d'amour pour celui qui supporte. Tu vois, pourtant personne ne veut porter ma croix. Même Simon de Cyrène obéit aux soldats. Mais il n'y a qu'un chemin, c'est celui de ma croix. Car elle ouvre les portes du ciel devant toi. Mais ne t'inquiète pas, je vais trouver pour toi une croix à ta mesure et tu pourras la prendre. En méditant sur elle, ma vraie passion pour toi. Et je viendrai t'aider à marcher sur les cendres. Dans la paix de l'amour, si tu me fais la grâce de la porter sur toi, au moi je te le dis. Je
t'aiderai tous les jours de ces années qui passent à porter avec toi le fardeau de ta vie. Voyez comment cet homme accepte, pour un faible gain, cette charge pénible et cruelle. Contemplez aussi mon corps qui perd ses forces. Si le courage vous manque en face de l'effort que vous devez soutenir contre votre nature, comprenez bien que ce n'est pas pour une jouissance terrestre que vous vous êtes engagé à porter ma croix, mais pour acquérir la vie éternelle et procurer le même bonheur à beaucoup d'autres. Il y a une chose que les anges eux-mêmes nous envient. Ils ne peuvent pas souffrir pour Dieu. Or, seule la souffrance permet à une âme de dire en toute vérité « Mon Dieu, vous voyez bien que je vous aime ». Tenez pour assurer que plus les assauts du démon augmentent, plus Dieu est proche de nous. Pénétrez-vous bien de cette grande vérité et repensez-y souvent. Elle est si réconfortante. Amen. L'homme pendant sa vie ne fait que ce qu'il peut. Jésus est sa lumière et sa croix et son pain. Les fruits de la souffrance viennent rendre gloire à Dieu. Ils sont notre salut, notre pain quotidien. Et ils nourrissent l'âme et viennent la purifier, libérant l'homme enfin de son attachement. Et toutes les tentations servent à clarifier certaines situations de son déchirement. Mes amis, sachez donc, acceptez la souffrance. Mes amis, sachez donc, elle sauvera la France. C'est faire plaisir à Dieu qu'accepter ses souffrances. Elles se changent en mérite pour toute l'éternité. Lorsqu'elles sont traversées avec persévérance, c'est un des beaux secrets que donne la Trinité. Le salut de nos âmes s'accomplit en silence. Le Seigneur donne sa force et offre son bonheur. Les joyaux de l'époux sont toutes nos souffrances.
que l'on accepte d'offrir au suave Sacré-Cœur. Mes amis, sachez donc, acceptez la souffrance. Mes amis, sachez donc qu'elle sauvera la France. Le chrétien n'attend pas une seconde pour agir. C'est pourquoi dans le monde il sert souvent de cible. S'il commence à aimer, qu'il s'attende à souffrir. Souffrir au paradis, cela n'est plus possible. La tristesse cause la mort de nos vies spirituelles. Seule la joie importe, et aussi notre amour. La paresse nous fait perdre notre vie éternelle. Il vaut mieux le savoir avant le dernier jour. Mes amis, sachez donc, acceptez la souffrance. Mes amis, sachez donc qu'elle sauvera la France. Il n'y a qu'une porte par laquelle le démon puisse pénétrer dans notre âme. C'est la volonté. Il n'y a pas de porte secrète. Rien n'est péché si la volonté n'y a pas coopéré, car il ne s'agit plus dans ce cas de péché, mais de simple faiblesse humaine. Le démon ressemble à un chien enragé tenu en laisse. Au-delà de cette limite, il ne peut mordre personne. Il vous suffit donc de vous en tenir éloigné. Mais si vous vous en approchez trop, il vous attrapera. Amen. Il est plus facile pour un chameau de passer par le trou d'une aiguille qu'à un homme riche d'entrer dans le royaume de Dieu. Renoncer à soi-même et ce à quoi on tient, aux personnes qu'on aime pour n'être plus rien, qu'au service des hommes qui deviennent vos frères, car il n'y a qu'un homme qui est Dieu sur la terre. Et la porte s'entr'ouvre. Ils veulent leur bonheur et ils sont prêts à tout. Pour fuir tout leur malheur, ils agissent comme des loups. Ils vivent leur solitude et cherchent chaque jour à changer d'habitude, mais sans trouver l'amour, et leurs portes s'entr'ouvrent.
Mais sauront-ils aimer comme ce Jésus-Christ qui savait discerner et la mort et la vie, en se sentant aimé pour mieux pouvoir construire? Sauront-ils s'entraider? Sauront-ils lui sourire pour que leur porte s'ouvre? Et ma porte s'entr'ouvre sur le seul vrai bonheur. C'est Jésus qui me l'ouvre et qui choisit son heure. Et ma porte s'entr'ouvre sur le seul réconfort. C'est Jésus qui me l'ouvre. Il a vaincu la mort. Et ma porte s'entr'ouvre. Progressez dans la joie d'un cœur sincère et grand ouvert. Et s'il vous est impossible de garder cette allégresse, au moins ne perdez pas courage et gardez toute votre confiance en Dieu. Que Marie soit l'étoile qui éclaire votre route et qu'elle vous montre le chemin pour aller vers le Père du ciel. Que Marie soit aussi l'encre de salut à laquelle vous vous accrocherez toujours plus solidement au temps de l'épreuve. Qu'elle soit l'unique raison de votre existence. Qu'elle vous guide au port du salut éternel. Qu'elle soit pour vous un modèle de douceur et celle dont s'inspire votre humilité. Amen. Ô Jésus pour tous les hommes, face aux anges de son royaume, regardez Marie dans les yeux, apportant une couronne pleine d'or et d'émeraude à notre belle maman des cieux. Et Marie, reine des hommes, épousa dans son royaume le plus bel ange des cieux. Elle devint reine des anges devant une foule d'hommes, sous des chants toujours plus merveilleux. Marie, Marie, douce Marie, Marie, il n'y a pas un nom plus beau, plus fort que celui que l'on vous a donné, reine d'éternité. Marie, Marie, douce Marie, Marie, il n'y a pas un nom plus beau, plus fort que celui que l'on vous a donné, reine d'éternité. Et le Père dans les cieux, descendu du paradis, à la tête de tout l'univers, a placé Reine Marie au centre de la Trinité par la force de l'humilité. Et parce qu'il faut rendre l'honneur à ceux à qui il est dû,
c'est au nom de tous ses mérites que Marie a bien voulu accepter cette couronne proposée par son doux Jésus. Marie, Marie, douce Marie, Marie, il n'y a pas un nom plus beau, plus fort que celui que l'on vous a donné, reine d'éternité. Marie, Marie, douce Marie, Marie, il n'y a pas un nom plus beau, plus fort que celui que l'on vous a donné, reine d'éternité. Agissez en sorte de vous conformer toujours et en toutes choses à la volonté de Dieu et ne craignez rien. C'est la voie la plus sûre pour aller au ciel. En admettant même que vous ayez commis tous les péchés du monde, le Seigneur vous le répète, vos nombreux péchés vous sont remis parce que vous avez beaucoup aimé. Amen. Amis choisis, famille bénie, famille choisie par le Père. Amis choisis, amis bénis, cousins de sang dans sa lumière. Dans l'abbaye, pas de contrainte, les pros sont choisis par le Père. Pas de grosses têtes, ni d'artifice, il suffit d'écouter son frère. Mais attention, il nous faut faire la volonté du Père. Saint Jean-Baptiste, il nous enseigne, il est envoyé par le ciel. Et Marie veille à nos bien-être, et elle nous chante des merveilles. Sur son image, elle est si belle, elle ne peut que venir du ciel. Et Saint Joseph et son mari, choisis par le Père éternel. Mais attention, il nous faut faire la volonté du Père. Jésus arrive, mes bons amis, préparez tous votre besace. Il a la coupe, il est champion, il est vraiment notre as des as. Mais attention, il nous faut faire la volonté du Père. C'est vrai, nous ne sommes pas dignes d'un tel don, mais une chose, c'est d'y prendre part indignement en état de faute grave. Une autre, c'est de ne pas en être digne. Tous, nous en sommes indignes, mais c'est Jésus qui nous invite, c'est lui qui le désire. Soyons donc humbles et recevons Jésus d'un cœur rempli d'amour. Amen.
mes poésies du monde n'en sont pas le reflet. Si l'amour est aveugle, j'en suis l'exemple parfait. J'aime sans avoir vu, mais pas sans avoir cru. Cette flamme éternelle d'un chanteur inconnu. C'est ce bonheur immense qui a causé mon trouble. Et lorsque je le partage, je vois bien qu'il se double. Mais personne ne me croit, sauf une douzaine d'élus que Dieu a réservé pour son hurluberlu. Qui suis-je donc, Seigneur, pour être devenu l'objet de votre amour sans même l'avoir voulu? Qui êtes-vous, Seigneur, pour être devenu l'objet de mon amour qui se veut absolu? Je ne suis ni général, ni même président. Je gère difficilement mes propres sentiments. Je dépose mon amour au pied de mon étoile, car je sais que pour moi, elle a levé le voile. C'est elle la dame d'amour en qui j'ai toujours cru. Je l'aime de tout mon cœur sans même l'avoir connue. Et si j'écris ces rimes en poète ingénu, je n'ai pas peur de dire que je suis votre élu. Qui suis-je donc, Seigneur, pour être devenu l'objet de votre amour sans même l'avoir voulu? Qui êtes-vous, Seigneur, pour être devenu l'objet de mon amour qui se veut absolu? Je me demande pourquoi ce ne fut pas un autre que l'Esprit a choisi pour être son apôtre. Et je me demande toujours si je mérite cette place que vous me réservez devant la sainte face. Qui suis-je donc, Seigneur, pour être devenu l'objet de votre amour sans même l'avoir voulu? Qui êtes-vous, Seigneur, pour être devenu l'objet de mon amour, cet amour absolu? Chaque fois que nous célébrons l'Eucharistie, celle-ci produit en nous de merveilleux effets, des grâces spirituelles et matérielles que nous n'arrivons même pas à imaginer. Le monde pourrait vivre sans soleil, mais pas sans Eucharistie. À notre triste époque de foi morte et d'impiété triomphante, le meilleur moyen de nous préserver de ce mal, c'est de nous fortifier par la nourriture eucharistique. Amen. Sacrement des vivants, elle confère la vie, à la fois naturelle et même surnaturelle. Elle donne en cadeau, de manière édifiante, le trésor qui nous offre la grâce sanctifiante. Elle opère les effets à l'intérieur des âmes et rassure les cœurs, atténuant les drames. Ma chair est nourriture et mon sang est breuvage, disait notre Seigneur aux hommes de tout âge, qui viennent me rendre grâce par cette Eucharistie. Elle est d'autant plus suave que le cœur est plus pur, et l'esprit préparé à ce qu'elle inaugure. Au centre de nos misères, la vraie béatitude qui chasse nos problèmes et toutes nos solitudes. Source
source du dévouement et de toute grandeur, source de sainteté et source de bonheur. Elle redonne des forces contre les tentations, fait grandir en vertu les rois et les nations. Et ils me rendront grâce pour cette Eucharistie offerte à nos adorations. Elle s'offre en nourriture, donnant le vrai bonheur aux âmes qu'elle capture. Elle est un sacrifice où l'agneau renouvelle le soir de sa passion et l'heure la plus cruelle. Sacrifice idéal du prêtre le plus parfait, elle est encore offerte aux peuples imparfaits par des hommes choisis et surtout consacrés, qui ont donné leur vie pour leur Dieu si sacré. Et ils me rendent grâce par leur Eucharistie. Là où il n'y a pas d'obéissance, il n'y a pas de vertu. Là où il n'y a pas de vertu, il n'y a pas d'amour. Et là où il n'y a pas d'amour, il n'y a pas Dieu. Et sans Dieu, on ne va pas au paradis. Cela forme comme une échelle, et si en montant, il vient à manquer un échelon, on dégringole. Amen. Élevant de ses mains la limite ascendante de toutes les perfections qui sont sur terre absentes, Dieu a conclu son œuvre en nature et en temps, couronnant de son sceau par un geste puissant la grandeur immanente de toutes nos destinées, de l'histoire du monde. C'est un des grands secrets, conduisant à son terme le travail de sa vie, soutenu par les siècles en un coup de génie. Oui, Dieu nous a construit son si beau paradis. Le plus grand des artistes a créé son chef-d'œuvre, le triomphe de sa joie et sa dernière manœuvre. Les secrets de son art ont été épuisés. En l'amour éternel, les valeurs sont puisées. L'univers apprécie et les anges s'extasient. Il n'est pas un vivant qui n'applaudisse à grands cris la dernière merveille sortie de son esprit. Quand tout est accompli, la Trinité sourit. Oui, Dieu nous a construit son si beau paradis. À la vitesse du souffle, des élans d'une brise, je déplie tous mes rêves et Dieu les réalise. Tout en apesanteur, je me fixe dans les airs, l'admirant en silence, tout en le laissant faire. Le ciel est le repos de son intelligence, tout est construit sans faille et en vraie transparence. L'esprit le plus sublime et le plus
pénétrant ne pourrait infiltrer la force de son courant. Oui, Dieu nous a construit son si beau paradis, reflet de l'idéal regroupé en fragments. La gloire de ses splendeurs dépasse tout sentiment. De grands fleuves d'eau vive jaillissent du trône céleste, d'émeraude et de jaspe et de pierres non terrestres. Le ciel est son royaume, une béatitude, un endroit qui absorbe toutes nos incertitudes, une transparence parfaite de la pensée de Dieu qui couvre l'univers d'un seul regard des yeux. Oui, Dieu nous a construit son si beau paradis. L'Église catholique, avec sa hiérarchie, y a trouvé sa place malgré son anarchie. Mais notre Seigneur aime tous ses prédestinés, préparant des surprises pour chaque destinée. Chacun y trouve sa place, un autre ne peut lui prendre. L'humilité y règne, personne ne veut la rendre. Et voici que soudain, j'entends la voix du Père qui me dit à l'oreille ces doux mots pour mes frères. Voyez-vous mon cher fils, j'aime toutes mes créatures et me fait un plaisir de les rendre plus pures. Ma substance éternelle qui se veut infinie, je la leur donne puisque je veux être leur ami. Je les imbibe même de ma divinité dans l'océan profond de mes douces clartés. Je les presse en étreinte, leur cœur est mon repos. Je suis l'âme de leur âme et la peau de leur peau. Sans nuages et sans voile et sans intermédiaire, j'interviens dans leur vie de 100 000 manières. Dans un vrai face-à-face, je viens m'unir à elles. Ma gloire les illumine de façon éternelle. Elles transpirent par leurs pores, je vous en fais l'aveu, pour qu'elles se transforment elles-mêmes et souvent en des dieux. Toutes celles que j'ai aimées, je les veux avec moi, afin qu'elles deviennent des reines et des rois. Dans l'unique sentiment de leur bonheur parfait, qui les emporte partout où chacune se complaît.
elle se plonge dans le sein de ma béatitude, me réclame, me possède, quittant leur solitude. Elles jouissent en moi et me désirent encore, car le désir de moi est inscrit dans leur corps. Là je les éblouis de mon intelligence et de la majesté de toute mon excellence. Et puis je les embrasse de toute mon affection, pour qu'elles supportent sans aucune restriction la douceur si suave de ma présence sans fin, et qu'enfin elles rencontrent mon bel amour divin. Mes serviteurs conquis, je les console toujours, puisqu'en mon paradis ils brûlent tous d'amour. J'étanche leurs désirs et les fais tressaillir d'une joie ineffable qui ne saurait finir. Oui, Dieu nous a construit son si beau paradis. Souvenez-vous que la base de la perfection, c'est l'amour. Celui qui vit d'amour vit en Dieu, parce que, selon l'apôtre, Dieu est amour. Donc, combattez avec force pour obtenir la récompense promise aux âmes fortes. Amen. Dans mes printemps d'amour, l'amour n'est pas venu. Les hirondelles parties ne sont pas revenues. Les bonnes surprises pourtant, je les ai attendues. Mais à part vous, Marie, elles ne sont pas venues. Et moi sans vous, Marie, sans vous, j'étais perdu. Oui, moi sans vous, je passe toujours inaperçu. Un jour vous m'avez vu, je vous ai entendu. Et avec vous l'amour, l'amour est revenu. C'est ça l'amour, c'est l'amour de Jésus. Aimer toujours pour n'être pas déçu. J'ai parfois résisté, c'était toujours trop fort. Quand tout était trop beau, tout se fondait comme l'or. Je ne suis pas Superman, mais vous êtes une fée, la seule reine d'amour, l'amour d'éternité. Et tous mes rêves d'amour vont redevenir vrais. Le Père les réalise, il m'accorde ses bienfaits. J'avais besoin de vous, oh ma douce Marie. Et mon Père le savait, je sais qu'il vous l'a dit. C'est ça l'amour, c'est l'amour de Jésus. Aimer toujours pour n'être pas déçu. Vous, la femme de ma vie, qui avez fait de moi
ce que demain pour vous, vous vouliez que je sois. Un prêtre ou un prophète, ou pour la France un roi. Mais un homme qui va tout au bout de sa foi. Et pourtant moi Marie, je ne vous ai jamais vu. De voir un jour chez soi tout ce que l'on a cru. Ça doit être ça l'amour, l'amour du bon Jésus. Je crois en cet amour, il ne m'a pas déçu. C'est ça l'amour, c'est l'amour de Jésus. Aimer toujours pour n'être pas déçu. C'est ça l'amour, c'est l'amour de Jésus. Aimer toujours pour n'être pas déçu. L'égoïsme, qui est le fils de l'orgueil, est pire que son père. Et Dieu enrichit l'âme qui se dépouille de tout. Le temps que l'on consacre à la gloire de Dieu et au salut de son âme n'est jamais perdu. Amen. C'est maintenant le temps de donner nos pardons. C'est dans nos liens de sang, dans notre religion. L'Église du Saint-Esprit, les apôtres de Marie, aiment leurs ennemis, comme Jésus l'a dit. Donnez-moi d'être Seigneur avec vos messagers. L'exemple du pardon que vous avez donné à toute l'humanité, que vous voulez sauver par l'amour maternel de la Vierge Marie, et que son cœur immaculé avec celui de Saint Joseph puisse enfin triompher aux yeux du monde entier. C'est maintenant le temps de donner nos pardons. C'est dans nos liens de sang, dans notre religion. L'Église du Saint-Esprit, les apôtres de Marie, aiment leurs ennemis, comme Jésus l'a dit. Donnez-moi d'être Seigneur, cette flamme qui guérit tous les malheurs du monde, au nom du Saint-Esprit. Cette flamme qui réchauffe les froideurs de l'Église et qui la renouvelle dans toute sa pureté. Cette flamme qui soulage les misères de nos vies, nos pleurs et nos malheurs dans nos vallées de larmes. C'est maintenant le temps de donner nos pardons. C'est dans nos liens de sang, dans notre religion. L'Église du Saint-Esprit, les apôtres de Marie, aiment leurs ennemis,
comme Jésus l'a dit. Pour n'être plus enfin que la joie pour mes frères, le bonheur pour les hommes et les femmes de la terre. C'est maintenant le temps de donner nos pardons, c'est dans nos liens de sang, dans notre religion. L'Église du Saint-Esprit, les apôtres de Marie aiment leurs ennemis, comme Jésus l'a dit. Cultivez votre vigne d'un commun accord avec Jésus. À vous revient la tâche d'enlever les pierres et d'arracher les ronces. À Jésus, celle de semer, planter, cultiver et arroser. Mais même dans votre travail, c'est encore lui qui agit, car sans le Christ, vous ne pourriez rien faire. Amen. Alors, divine vigne. Ô divine vigne, ô vigne divine, c'est le premier cep, c'est le vin nouveau. Ô divine vigne, ô vigne divine, c'est du vin rosé, car tout est nouveau. Une greffe a pris sur l'ancienne vigne, miracle d'amour, c'est à Grand Bassam. C'est le temps nouveau, liturgie divine, c'est le Saint-Esprit qui sauve nos âmes. Des nouveaux apôtres, des nouveaux disciples, l'Esprit qui descend envahit le monde. Vierge immaculée, vos amours sont triples, douce Trinité, voici la seconde. Ô divine vigne, ô vigne divine, c'est le premier cep, c'est le vin nouveau. Ô divine vigne, ô vigne divine, c'est du vin rosé, car tout est nouveau. Les noces de Cana sont recommencées, paradis sur terre, miracle annoncé. Vigneron du ciel, fils ressuscité, boulanger du ciel qui tue le péché. Notre Père revient parmi les hommes, toi Adam et Ève, il n'y a plus de pommes. La théologie du très Saint-Esprit éclaire l'ancienne et c'est pour la vie. Ô divine vigne, ô vigne divine, c'est le premier cep, c'est le vin nouveau. Ô divine vigne, ô vigne divine, c'est du vin rosé, car tout est nouveau. 17 exilés, tous bien exaucés, se sont retrouvés sur l'île de beauté. Île Vaticane qui perdait son âme sous le joug voyou de mafieux infâmes. La mort programmée de la République se sème à tout vent et dans la panique. Monarchie divine, ô divine vigne, tu refais ton nid, ô vigne divine. Ô divine vigne, ô vigne divine, c'est le premier cep, c'est le vin nouveau. Ô divine vigne, ô vigne divine, c'est du vin rosé, car tout est nouveau. 3 épis de blé, récolte commencée, apporter le pain, c'est un pain sacré. 3 grains de raisin que l'on a pressés,
merveille de Dieu, c'est un vin rosé. Noces de l'Évangile selon saint Matthieu. Sourire de Marie, c'est la joie de Dieu. Les premiers apôtres, les derniers apôtres reviennent s'aimer les uns et les autres. Ô divine vigne, ô vigne divine, c'est le premier cep, c'est le vin nouveau. Ô divine vigne, ô vigne divine, c'est du vin rosé, car tout est nouveau. L'Afrique est en fête, elle a tout compris. La France est en pleurs, elle n'a rien compris. La vie continue, c'est le paradis qui descend sur terre, Joseph et Marie. L'histoire se raconte que le temps s'inverse, la foi se ranime au vin que l'on verse. La joie se diffuse, les testeurs sont là, les tonneaux sont pleins, venez goûter là. Ô divine vigne, ô vigne divine, c'est le premier cep, c'est le vin nouveau. Ô divine vigne, ô vigne divine, c'est du vin rosé, car tout est nouveau. C'est simple à comprendre, il suffit d'aimer. Jeanne et Bernadette l'avaient révélé. Le ciel est en fête, la Trinité pleure, des larmes de joie, c'est le plein bonheur. Le rêve du Père s'est réalisé, voici 8000 ans qu'il a patienté. La Jérusalem et l'île de beauté se font une alliance pour l'éternité. Ô divine vigne, ô vigne divine, c'est le premier cep, c'est le vin nouveau. Ô divine vigne, ô vigne divine, c'est du vin rosé, car tout est nouveau. Le monde ébahi ne veut pas y croire, et pourtant on danse en Côte d'Ivoire. Satan dépité refait ses bagages, le Père éternel ouvre un nouvel âge. Le vin est tiré en Côte d'Ivoire, vous êtes invités, il faudra le boire. C'est à la playa, la fête commence, faudrait prévenir les prêtres de France. Ô divine vigne, ô vigne divine, c'est le premier cep, c'est le vin nouveau. Ô divine vigne, ô vigne divine, c'est du vin rosé, car tout est nouveau. Restez toujours joyeux, en paix avec votre conscience. Pensez bien que vous êtes au service d'un Père infiniment bon, car c'est uniquement par tendresse qu'il vient rejoindre sa créature, qu'il l'élève et la transforme en lui-même son Créateur. Et fuyez la tristesse, parce qu'elle est l'apanage des cœurs qui sont attachés aux réalités de ce monde. Amen. Je sais qu'un jour au bord du lac sur le ponton, vous m'attendrez dans une belle robe blanche. Je sais qu'un jour avec une croix sur mon front, oh j'irai vous rejoindre, ce sera un dimanche. C'est quand on ne s'y attend pas qu'on rencontre l'amour. Notre Père des cieux prépare une surprise. C'est avec lui, Marie, qu'on partira un jour
sur les routes de France qui ne seront plus grises. Pour un sourire, votre sourire, pour un sourire de vous, pour un sourire, rien qu'un sourire, juste un sourire, moi j'irai jusqu'au bout. Moi pour me rendre heureux, il ne faut que l'amour. Si vous m'aimez un peu, je saurai vous attendre. Moi pour me rendre joyeux, il ne faut pas des jours. Un seul sourire de vous et je saurai me rendre. Et c'est le vôtre ici que je viens découvrir. Je suis parti de loin, mais je viens d'atterrir. J'attends un seul sourire, je sais que c'est le vôtre. J'attends un seul amour et je n'en veux pas d'autre. Pour un sourire, votre sourire, pour un sourire de vous, pour un sourire, rien qu'un sourire, juste un sourire, moi j'irai jusqu'au bout, pour vivre au paradis avec vous à mon bras. Il nous faut des sourires et je les sens déjà. Le Père leur ouvrira toutes les portes du ciel. Il a pour nous cacher des millions de merveilles. Pour un sourire, votre sourire, pour un sourire de vous, pour un sourire, rien qu'un sourire, juste un sourire, moi j'irai jusqu'au bout. Dieu est si bon que non seulement il ne rejette pas les âmes qui se convertissent, mais il part même à la recherche des âmes les plus obstinées. On est un bon serviteur de Dieu uniquement si on le sert comme il veut être servi. Amen. Les péchés sont lavés par les larmes de Marie, puis ils sont présentés dans le sang du Messie. Ces larmes arroseront la semence de l'amour, elles seront comme la pluie qui les mettra au jour. Et les arbres viendront qui donneront du fruit, car c'est ainsi que poussent les graines de Marie. Je ne suis que les mains de la Vierge Marie pour amener au Père les âmes par Jésus-Christ, pour amener au Père les âmes par Jésus-Christ. Soyez purs, soyez bons, car vous venez de Dieu, et jamais rien d'impur n'est sorti de ses mains. Soyez doux, soyez bons, car vous allez aux cieux, au royaume éternel. Il n'y a qu'un chemin.
en écoutant Marie, en suivant ses promesses, se former dans sa grâce et puis dans sa sagesse, pour apprendre à aimer, à souffrir et à croire avec le réconfort de Joseph tous les soirs. Et sur l'herbe nouvelle, comme sur un tapis, après les marguerites et les myosotis, viennent les renoncules et tous les boutons d'or, et la reine les ramasse dans son manteau en or, et la reine les recueille dans son manteau en or. Soyez purs, soyez bons, car vous venez de Dieu, et jamais rien d'impur n'est sorti de ses mains. Soyez doux, soyez bons, car vous allez aux cieux, au royaume éternel. Il n'y a qu'un chemin. Le sillage argenté du chemin de lumière se ferme sur les côtés en rivière de diamants. On dirait que les âmes veulent revenir au Père, comme s'il les attirait, un peu comme des aimants, comme s'il les attirait, un peu comme des amants. Soyez purs, soyez bons, écoutez le bonheur tout au fond de vos cœurs, de devenir chrétien. Soyez purs, soyez bons, et faites rendre à Dieu la puissance et la gloire. Ceci lui appartient. Douter est la plus grande offense que l'on puisse faire à Dieu. C'est par les épreuves que Dieu attire les âmes qui lui sont chères. Les gens du monde qui ne sont plongés que dans leurs problèmes matériels vivent dans l'obscurité et dans l'erreur. Ils ne se soucient pas des réalités spirituelles. Ils ne pensent guère à leur salut éternel et n'ont aucune hâte de connaître ce Messie dont la venue est attendue par toutes les nations. Amen. Allongé sur le sable, je regardais le ciel. Il flottait sur la mer, un parfum chaud de sel. Ma barque était posée sur le bord des galets. J'étais juste venu pour m'y désaltérer. Sur les couleurs fondues, si tendres et harmonieuses, des vagues aux doux reflets, une onde lumineuse. Aux reflets argentés, 120 pour m'enivrer d'une lumière magique, comme un havre de paix. Tant qu'il y aura des hommes pour regarder la mer et s'asseoir face aux vagues pour sculpter l'horizon, on pourra espérer repousser Lucifer
son antre éternel, avec toutes ses légions. Comme une source d'eau vive que l'on prend dans ses mains, claire et rafraîchissante, comme un bon verre de vin. Comme ma gorge était sèche d'avoir laissé couler les sanglots de ma vie jusqu'au dernier baiser. Un rayon de soleil prêt à se retirer, juste pour me laisser son tout dernier reflet. Et sa dernière larme vint juste pour inonder le désert de ma vie et y surabonder. Tant qu'il y aura des hommes pour regarder la mer et s'asseoir face aux vagues pour sculpter l'horizon, on pourra espérer repousser Lucifer dans son antre éternel avec toutes ses légions. La lumière console et désaltère sans fin, comme une vraie caresse portée par une main, comme si un mot de trop achèverait de brûler les sables stériles des phrases inutiles à pleurer. À l'intérieur du cœur coule le nectar divin. Il glisse doucement et veut me rendre serein. J'étais là assis seul, oui mais là j'étais bien, j'emmenais mes deux rames et repris mon chemin. Tant qu'il y aura des hommes pour regarder la mer et s'asseoir face aux vagues pour sculpter l'horizon, on pourra espérer repousser Lucifer dans son antre éternel avec toutes ses légions. Allongé sur le sable, je regardais le ciel. Il flottait sur la mer, un parfum chaud de sel.